open. Paldo si boss, kahit saan magpunta, perang sagot. Paldo si boss, lahat ng galaw niya, big time at malupit. Nasa mesa niya'y ginto, hindi plato, kotsa'y kumikinang parang bagong pintura ng oto. Ramos kaya rata, medium mod. Medium heavy mod. Tayo taigi dun. Ramos, idon. Atan. An. Okay na, ano ni? Mga 7 kilo ata. Ni. Ata ni pumurawon. Baramundi. Sige na mo, saka mo lang, ikunti ko, daluin na. Isabay mo. Sabay mo. Ni, kun lang nga, ayun ti ko na lang, hanggang nakinan. Ayun ti, asang na lang. Sabay mo lang, boss. Tamos, buyod. Pero na, boss, saka na mo. Kinasig, dakul. Asang, mali. Sige, tara mo, saka mo, hanggang ka na. Ay, nalunok na, boss. Narunok na. Uy. Uy, boss, pumulatan. Yes. Ayun, Bilis. nandiyan ni, nalunok na talaga ni. Kamandya asang na, boss. Nutan. Awan tadi bangir. Data. Jamba. Ya mas ngatom. Shit. Tancak dah tadi.